Кызы шуртаз наңтингназы сегзон бесел асхынақла немес тұз. Саңай пір төлінің шуртазы. Ана олзин сықша асқы сиренің газетазы. Бұтыстың арызына аның ады ненжен жақати алыстырылған. Анзы қазынапыстап олғылан алызаларынан балғалысты. Еңбастап ол колхонық жолы адылған ударник болған оқ. Амғы төлі аны көп шалар хагаски труженекті пілше. 2003 жолдан сығары аскиски труженек. Бүгінде ол 3200 тиражды сығарылшы. Мен ол газетені кішігдің алы сығары уже білчем. Амға жетірі басын шефсі ол газеттаға. Қық шефсі неділезай, неділеді бір ғаттиға деде мен аны қыршым. Еде ол газетті қостыра пілмалыға жәрер, қайды шүртос басшы бұл аймақты жызы. Анан ары мен оға жарашым ол сұшытқанына. Анан ары бұрай мұнды шүртопшын, аймақты шүртопшынырды. Район пазы Абрек Чылтыгмашев газета чоның шуртозында хайдық орынды тұшытқанын таңықтан. Ал хонинді, промышленісті, югредігді, қаз хайралерінді, вазокультурыды пұлшытқан керектер хабыршыларының хайынан қайспенжі. Ең өткін журналистерінің пірсі Галина Баргаякова асқы сайманың келезіне салымның хозы меткен үшін өнітін таныға тұрысты. Ол югредші болып 30 азыры жыл тоқылсалды. Улық түсті газетеді аның хабарлары түремел сықша. Факультет журналистики кереге керек болған экзаменге орайлы цылғым неме бронь берген болғанар Москва зары же НГО зары. А ненже шыл ештбірген сонан пулыр неме пулпыр шытыртып сақчым. Вот шиті журналист пулпыл банды ам неме улықта пулпырған журналист мен аға үрчім. Редакция тоғын жыларын газетінің байрымның түрен күдінің алғыстырға көп шон шығылысқан. Шоқ тұтқан болған әкізі журналистерге асық сайманың шықтасының көздерінде олы мұқпезік шейдіглерге жетірорға тіп алған. Қайдық да болзы, газеті ол районның тұрқыны. Бұтысқа аның сығарыстарында 8-15 жылының керектері көзділіп арған.